Бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй бындурон цалцӕггӕнинаг фондз фатерӕй къаддӕр кӕм уа, уыдон программӕйы аиуварс кӕндзысты. Уыимӕ фиддонтӕ чи бахаста, уыдонӕн сӕ закъонмӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ ратдзысты. Уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрдзурдзысты хицауадон ӕмбырды декабры. Программӕмӕ цы хӕдзӕрттӕ бахастой, уыдонмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзысты. Кӕд арӕзт ӕрцыдысты, фӕстаг хатт бындуронӕй цалцӕггонд кӕд уыдысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Программӕйы рӕдыдтытӕ дӕр рауад. Хатгай-иу хӕдзары цӕрын кӕй райдыдтой, уымӕй-иу аз фӕстӕдӕр бӕлвырдгонд ӕрцыд, ӕмӕ-иу уый аххосӕй хӕдзары цӕрджыты бындурон цалцӕгмӕ фондз-авд азы фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд. Цӕмӕй ахӕм уавӕр мауал сӕвзӕра, уый тыххӕй хӕдзӕртты уавӕрмӕ хъӕуы лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ис дзы, кӕлӕддзагыл кӕй банымадтой, ахӕм бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ, ӕмӕ уыдон программӕйы хыгъдӕй айсын хъӕуы, фӕнысан кодта артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Кучиты Зауырбег. 2010 азы пъланмӕ гӕсгӕ снысан кодтой 40 бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ дзы ӕппӕт хӕдзӕртты адристӕ нӕ бахаудзысты. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, бындурон цалцӕджы программӕмӕ ӕппӕт адристӕ хаст кӕй не рцыдысты, уый. Зӕгъӕм, коммуналон фиддонтӕн ӕппындӕр кӕй не мбырд кӕнынц ӕхца, уый тыххӕй Алагиры районы фондз адрисы программӕйӕ фӕиппӕрд сты.